lôn lupa. Ulôn tuan malam nyoe ingin bertanya masalah Darumaka dengan kedua orang tua. Kemudian masalah tinggai seumayang. Rupa-rupanya bak siuroe ureuëng chik sakét brat. Dalam sakét brat nyan, beliau itu berkata, "Ya, bék sagai aneuk kapeuleueng, bék sagai aneuk kapeuleueng." Sabe-sabe geutanyoe geuyue uem lé ureuëng chik geutanyoe, geuyue uem bak geutanyoe. Sabe-sabe geutanyoe tinggai seumayang uboh. Hana meuteumé seumayang kareuna ta-uem ureuëng chik teuh bunoe. Kareuna han geubi peuleueh-peuleueh droe, geuyue uem droe sabe. Meunyoe tapeuleueh gobnyan hana rida. Keumudian gara-gara hana tapeuleueh-peuleueh ta-uem gobnyan, geutanyoe bak beungoh nyan sampoe tinggai seumayang suboh. Tinggai seumayang suboh bak beungoh nyan, pakriban geuhuköm geutanyoe lé Allah Taala? Oh noe. Teuntang geutanyoe di dalam menjaga orang tua, bak tajaga ureuëng chik teuh, sehingga geutanyoe bermaksiat kepada Allah. Memang benar bahwa dalam agama tanyoe sangat geuanjurkan untuk menjaga orang tua geutanyoe. Tapi selama tidak menjadikan kita termasuk orang-orang yang maksiat. Maka dalam hadis Rasulullah neusampaikan, "La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq." Tidak boleh geutanyoe taat kepada makhluk Allah, termasuk orang tua dan siapa saja, meunyoe bisa menyebabkan geutanyoe terjerumus dalam maksiat. Jadi huköm jih, apabila geutanyoe tasia-siakan sembahyang, walaupun karena tahira ureuëng chik, walaupun karena kebaikan-kebaikan yang lain yang menyangkut dengan taat kepada manusia, nyoe hukumnya haram. Maka solusinya bagaimana? Karena ureuëng chik geutanyoe hana saban mandum. Kadang-kadang ureuëng chik cit hana mengerti agama. Peu kheueh harus tanyoe taat kepada orang tua yang sehingga menyebabkan geutanyoe rusak agama? Hana wajib. Maka hana berdosa geutanyoe apabila takeubah gobnyan siat, walaupun gobnyan hana ridha até kepada geutanyoe, hanya semata-mata kita untuk melakukan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi dosa geutanyoe tinggai sembahyang gara-gara tahira ureuëng chik geutanyoe. Itu adalah hukumnya berdosa selama hana benar-benar darurah. Meunyoe benar-benar darurah, nyoe kadang ka teungoh tajaga di rumoh sakét, hana mungkin bak tajak peugleh pakaian dan sebagainya, nyan adalah karena keuudhuran, bukan karena semata-mata untuk menjaga orang tua. Jadi haram hukumnya.